Hey, hi everyone. Good morning and welcome to my YouTube channel. It's the Real Edo Girl. So, I saw a video, a very short clip, where we for see one man dey try to delete our, where we for see one man dey try to kpai our head of state. But why person go just stand on him own? If person go wan go do that kind thing, wetin that person dey think for him head? Na see finish. But we Nigeria, we dey complain too much. Then Buhari no do this one, Buhari no do this one, Buhari no do that one. But the good wey Buhari dey do, we no dey see am. And na every aspect of everything wey we dey do, we dey always dey see wetin people dey do wrong, wetin people dey do wrong. We no dey see wetin people dey do right. And it is a very, very bad behavior for us. Na bad behavior for us as Africa. Everything na wetin person dey see, dey do bad. Everything na wetin person dey do bad. We no dey ever dey see wetin person dey do right. Especially all these people wey we by ourselves vote. We know say this man, e don first be military before. E don first be this one before. But we still go ahead and take this man into position. E don enter now. A lot of positive thing wey be say Buhari don do, we no dey see that one. When I go Nigeria, no be Nigeria of how many years ago still be now. We no dey see that one. All those bribe, bribe, bribe wey be dey everywhere, wey be say come cut down now. We no dey see that one. Na the bad one, the bad one, na we dey see, because our country, the problem wey dey no pass that Christian, Muslim. Those two people, na dem dey give us problem for that country. This one go say I be Muslim. This one go say I be Christian. The other one go say I be Muslim. With the other one, why we no drop this religion matter aside? Make we work and build our country together. Because at the end, this thing no dey help us. Na divide to conquer. Na dem bring am to come do for us. Just to divide us. At the end, na so this one go say him be Christian, the other one say him be Muslim. We just dey fight ourselves at every time. We go fight for comment section. We go fight to each other. We go create enemy for unnecessary thing wey be say e no even reach anything. If dem say na heaven tomorrow, no of una go smell am. If dem say na hellfire tomorrow, no of una go smell am. Una just dey destroy una self for only the head wey una get, wey una for live in a peaceful and a happy way. But no, we wan cause violence, we wan cause problem, we wan cause wahala everywhere. Why we be like that? Every time we dey exhibit things wey be say publicly e no good for eye. Our environment, we get children, we too dey exhibit wetin we dey call, see am, violence wey no good for public. How e go be say as that man stand so, that man dey go kpai am? How e go for be for public for the whole world? Say a whole head of state, person go kpai am. Whether na dagger e carry, we no know wetin that man carry for hand. And the security, dem open one bua, dey look. That kind thing no gel na. How una see am? E no gel. E no just gel at all. We too dey complain on our own. We Nigeria, we get our own problem wey we no dey talk about. Our problem na this one. Our problem na the other one. Who e husband leave, e go blame the whole universe. E go blame everything minus the man. Who catch e husband with side chick, e go blame everybody minus the man. Who lose e work because e no dey go work on time, no dey do wetin e suppose to do, e go blame the whole thing wey dey around am. Make we start to take blame on our own self. Nigeria never reach country wey be say dem dey give person work. People need to create job by themselves. Use your garden, your God-given brain to create job for yourself. Instead of all day you spend complaining about Buhari, Buhari, Buhari na just one man. He cannot be everywhere. He can never be everywhere. Na so e still be for Europe here. You have to sit down and be creative and create your own job. Then you go carry your project, go give government, say, "See o, I don create this job o, now I wan start to do o." Dem go give you pass, you go start your work. But we wan sit down, government no give us work. Who go school go hold his certificate, say dem must give am work. People dey here wey be lawyer wey dey serve drink for bar. People dey here wey get good career certificate, because dem no get work, dem dey serve drink, dey do other work. Everybody get that spirit of entitlement for that country. Why una no wan delete the man comot? Una go wan delete am na because una dey delete people, individual, delete, go person house, do something. You go say person come work for me, e go come back tomorrow, wan come delete the person. We too get that bad, bad mind. We too get that bad mind. Make we dey suffer, suffer. Stop this type of behavior wey we get. How to snuff something comot for person nose, make the person, make we no see am again. We need to stop it. This public behavior wey dey this video wey I wan attach, so we need to stop am. You no need to remove anybody comot for this place for you to live. You no need, it's not necessary. You as a citizen, you just have to do your own. Do your own. Just do wetin you know say e go let you do to take better yourself. Stop looking at the whole country, because you no go fit solve the whole problem of the whole country. You just have to solve the problem wey dey your own house. Na food you no dey see dey chop, sit down, take biro, take pen, construct something wey you go dey do for yourself. Too much of complain, complain, complain. Buhari no dey even hear your complain. People wey dey share the money, dem dey everywhere. Buhari stop a lot of corruption. He stop a lot of people make dem no fit share money. Na im cause a lot of problem for complain for a lot of people. Because if some people wey e be say their brother enter post before to come steal money, money no dey reach im hand, dem go complain na. This one wey I just see publicly so, and many people dey put comment, their people, it is very wrong. If that man na your father, will you allow somebody to come and delete him publicly like that? It's not nice. E no dey nice. Make we stop this trend of exhibiting this type of behavior, which is violence. Make we stop am. E need to stop. Make we dey see the positive things wey people dey do, apart from the negative one. Make we dey see am every time. Na Buhari, everything, all the lazy youth, everything na Buhari. We always have somebody to blame for our problem. Why would that man wan try to kpai that man? Why? Publicly. The security, they have to stop this familiarity. They have to stop this see finish and do their job. Any president of country, even in our country, wey be say people dey do bad like any other thing, you no need to near am 5 inch, 100 meters, you have to stay away. Na just do see finish. Na so that man go for corner, go come kpai am. I never receive 1 euro from this man, but I dey analyze the situation of my country. I dey analyze am. Farm full dem, una go work. Una no go wan work. Una no go wan do anything. Everything na Buhari. Everything na Buhari. Everything na Buhari. Everything na Buhari. What of the governor of una state wey dem give money? Make una never fit hold una governor accountable. Na Buhari, na Buhari, na Buhari for everything. Make we start to dey take accountability on our own self instead of complain, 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 complain. Try to delete a whole full man, a whole head of state for public like that. E no dey nice, eh? E no dey nice. Make we respect ourselves. Na only us na dey practice jungle justice for public. We carry person come out, we go dey do that kind evil publicly. How una say make the next generation no dey traumatized? How una say make the next generation no go dey traumatized with this type of behavior wey we dey exhibit publicly? Then we want make the next generation, dem no go dey traumatized with wetin we dey do. Dem go always dey traumatized. Because who come see where dem for do that kind thing for where e dey now, small pikin see am, e go wan try am with im neighbor. E go wan try am with other people. It is very wrong. E dey wrong. Make we try not to support this type of thing. Because na something wey be say na crime we just dey see so, person wan commit so. Irrelevant o, whether that man na head of state o, whether na Buhari o, I no care to know. That man, that thing wey he do so, trying to kpai that man na complete crime for my own side. I no care. If that man have to leave office, dem dey impeach person. Dem dey do am for House of Assembly, Parliament, dem do it in a legal way. Don't say person carry this thing, he wan go kpai a whole head of state. Me, I don't support it. I'm not in support of violence. I no support am at all. And that type of way, it is very wrong. That is a criminal offence. Whether una like am or not, na criminal offence una dey see for face so. We just have to condemn it. Very, very strong condemnation. If we no be country wey be say we get tendency for violence, it is very wrong. We need to stop it. We just need to stop that behavior. Both una wey dey comment put. If that man na una papa, will you allow somebody to come and delete him publicly like that? Will you allow somebody to come and kpai that man like that? Make una stop that una comment. Either you are a stupid citizen or you are a law-abiding citizen. So make una use una sense, eh? Make una use una sense. Things no fit dey like this for that country. We go dey support evil anytime we see am. We go dey practice violence for public. E need to stop. Okay? So I love all of una. Na the real Edo girl. I say it the way it is. I no care. Okay? Bye bye, everyone. Bye. Hey, hi everyone. Good morning and welcome to my YouTube channel. It's the Real Edo Girl. So, I saw a video, a very short clip, where we for see one man dey try to delete our, where we for see one man dey try to kpai our head of state. But why person go just stand on him own? If person go wan go do that kind thing. Wetin that person dey think for him head? Na see finish. But we Nigeria, we dey complain too much. Then Buhari no do this one, Buhari no do this one, Buhari no do that one. But the good wey Buhari dey do, we no dey see am. And na every aspect of everything wey we dey do, we dey always dey see wetin people dey do wrong, wetin people dey do wrong. We no dey see wetin people dey do right. And it is a very, very bad behavior for us. Na bad behavior for us as Africa. Everything na wetin person dey see, dey do bad. Everything na wetin person dey do bad. We no dey ever dey see wetin person dey do right. Especially all these people wey we by ourselves vote. We know say this man, e don first be military before. E don first be this one before. But we still go ahead and take this man into position. E don enter now. A lot of positive thing wey be say Buhari don do, we no dey see that one. When I go Nigeria, no be Nigeria of how many years ago still be now. We no dey see that one. All those bribe, bribe, bribe wey be dey everywhere, wey be say come cut down now. We no dey see that one. Na the bad one, the bad one, na we dey see, because our country, the problem wey dey no pass that Christian, Muslim. Those two people, na dem dey give us problem for that country. This one go say I be Muslim. This one go say I be Christian. The other one go say I be Muslim. With the other one, why we no drop this religion matter aside? Make we work and build our country together. Because at the end, this thing no dey help us. Na divide to conquer. Na dem bring am to come do for us. Just to divide us. At the end, na so this one go say be Christian, the other one say be Muslim. We just dey fight ourselves at every time. We go fight for comment section. We go fight to each other. We go create enemy for unnecessary thing wey be say e no even reach anything. If dem say na heaven tomorrow, no of una go smell am. If dem say na hellfire tomorrow, no of una go smell am. Una just dey destroy una self for only the head wey una get, wey una for live in a peaceful and a happy way. But no, we wan cause violence, we wan cause problem, we wan cause wahala everywhere. Why we be like that? Every time we dey exhibit things wey be say publicly e no good for eye. Our environment, we get children, we too dey exhibit wetin we dey call, see am, violence wey no good for public. How e go be say as that man stand so, that man dey go kpai am? How e go for be for public, for the whole world, say a whole head of state, person go kpai am? Whether na dagger e carry, we no know wetin that man carry for hand. And the security, dem open one bua, dey look. That kind thing no gel na. How una see am? E no gel. E no just gel at all. We too dey complain on our own. We Nigeria, we get our own problem wey we no dey talk about. Our problem na this one. Our problem na the other one. Who e husband leave, e go blame the whole universe. E go blame everything minus the man. Who catch e husband with side chick, e go blame everybody minus the man. Who lose e work because e no dey go work on time, no dey do wetin e suppose to do, e go blame the whole thing wey dey around am. Make we start to take blame on our own self. Nigeria never reach country wey be say dem dey give person work. People need to create job by themselves. Use your God-given brain to create job for yourself. Instead of all day you spend complaining about Buhari, Buhari. Buhari na just one man. He cannot be everywhere. He can never be everywhere. Na so e still be for Europe here. You have to sit down and be creative and create your own job. Then you go carry your project, go give government, say, "See o, I don create this job o, now I wan start to do o." They go give you pass, you go start your work. But we wan sit down, government no give us work. Who go school go hold his certificate, say dem must give am work. People dey here wey be lawyer wey dey serve drink for bar. People dey here wey get good career certificate, because they no get work, they dey serve drink, they do other work. Everybody get that spirit of entitlement for that country. Why una no wan delete the man comot? Una go wan delete am na because una dey delete people, individual, delete, go person house, do something. You go say person come work for me, e go come back tomorrow, wan come delete the person. We too get that bad, bad mind. We too get that bad mind. Make we dey suffer, suffer. Stop this type of behavior wey we get. How to snuff something comot for person nose, make the person, make we no see am again. We need to stop it. This public behavior wey dey this video wey I wan attach, so we need to stop am. You no need to remove anybody comot for this place for you to live. You no need, it's not necessary. You as a citizen, you just have to do your own. Do your own. Just do wetin you know say e go let you do to take better yourself. Stop looking at the whole country, because you no go fit solve the whole problem of the whole country. You just have to solve the problem wey dey your own house. Na food you no dey see dey chop, sit down, take biro, take pen, construct something wey you go dey do for yourself. Too much of complain, complain, complain. Buhari no dey even hear your complain. People wey dey share the money, they dey everywhere. Buhari stop a lot of corruption. He stop a lot of people make dem no fit share money. Na im cause a lot of problem for complain for a lot of people. Because if some people wey e be say their brother enter post before to come steal money, money no dey reach im hand, they go complain na. This one wey I just see publicly so, and many people dey put comment, their people, it is very wrong. If that man na your father, will you allow somebody to come and delete him publicly like that? It's not nice. E no dey nice. Make we stop this trend of exhibiting this type of behavior, which is violence. Make we stop am. E need to stop. Make we dey see the positive things wey people dey do, apart from the negative one. Make we dey see am every time. Na Buhari, everything. All the lazy youth, everything na Buhari. We always have somebody to blame for our problem. Why would that man wan try to kpai that man? Why? Publicly. The security, they have to stop this familiarity. They have to stop this see finish and do their job. Any president of country, we even in our country wey be say people dey do bad like any other thing, you no need to near am 5 inch, 100 meters, you have to stay away. Na just do see finish. Na so that man go for corner, go come kpai am. I never receive 1 euro from this man, but I dey analyze the situation of my country. I dey analyze am. Farm full dem, una go work. Una no wan work. Una no wan do anything. Everything na Buhari. Everything na Buhari. Everything na Buhari. Everything na Buhari. What of the governor of una state wey dem give money? Make una never fit hold una governor accountable. Na Buhari, na Buhari, who na Buhari for everything. Make we start to dey take accountability on our own self instead of complain, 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 complain. Try to delete a whole full man, a whole head of state for public like that. E no dey nice, eh? E no dey nice. Make we respect ourselves. Na only us na dey practice jungle justice for public. We carry person come out, we go dey do that kind evil publicly. How una say make the next generation no dey traumatized? How una say make the next generation no go dey traumatized with this type of behavior wey we dey exhibit publicly? Then we want make the next generation dem no go dey traumatized with wetin we dey do. Dem go always dey traumatized. Because who come see where dem for do that kind thing for where e dey now, small pikin see am. E go wan try am with im neighbor. E go wan try am with other people. It is very wrong. E dey wrong. Make we try not to support this type of thing. Because na something wey be say na crime we just dey see so person wan commit so. Irrelevant o, whether that man na head of state o, whether na Buhari o, I no care to know. That man, that thing wey he do so, trying to kpai that man, na complete crime for my own side. I no care. If that man have to leave office, dem dey impeach person. Dem dey do am for as House of Assembly, Parliament, dem do it in a legal way. Don't say person carry this thing, he wan go kpai a whole head of state. Me, I don't support it. I'm not in support of violence. I no support am at all. And that type of way, it is very wrong. That is a criminal offense. Whether una like am or not, na criminal offense una dey see for face so. We just have to condemn it. Very, very strong condemnation. If we no be country wey be say we get tendency for violence, it is very wrong. We need to stop it. We just need to stop that behavior. Both una wey dey comment put. If that man na una papa, will you allow somebody to come and delete him publicly like that? Will you allow somebody to come and kpai that man like that? Make una stop that una comment. Either you are a stupid citizen or you are a law-abiding citizen. So make una use una sense, eh? Make una use una sense. Things no fit dey like this for that country. We go dey support evil anytime we see am. We go dey practice violence for public. E need to stop. Okay? So I love all of una. Na the real Edo girl. I say it the way it is. I no care. Okay? Bye bye, everyone. Bye. Hey, hi everyone. Good morning and welcome to my YouTube channel. It's the Real Edo Girl. So, I saw a video, a very short clip, where we for see one man dey try to delete our, where we for see one man dey try to kpai our head of state. But why person go just stand on him own? If person go wan go do that kind thing. Wetin that person dey think for him head? Na see finish. But we Nigeria, we dey complain too much. Then Buhari no do this one, Buhari no do this one, Buhari no do that one. But the good wey Buhari dey do, we no dey see am. And na every aspect of everything wey we dey do, we dey always dey see wetin people dey do wrong, wetin people dey do wrong. We no dey see wetin people dey do right. And it is a very, very bad behavior for us. Na bad behavior for us as Africa. Everything na wetin person dey see, dey do bad. Everything na wetin person dey do bad. We no dey ever dey see wetin person dey do right. Especially all these people wey we by ourselves vote. We know say this man, e don first be military before. E don first be this one before. But we still go ahead and take this man into position. E don enter now. A lot of positive thing wey be say Buhari don do, we no dey see that one. When I go Nigeria, no be Nigeria of how many years ago still be now. We no dey see that one. All those bribe, bribe, bribe wey be dey everywhere, wey be say come cut down now. We no dey see that one. Na the bad one, the bad one, na we dey see, because our country, the problem wey dey no pass that Christian, Muslim. Those two people, na dem dey give us problem for that country. This one go say I be Muslim. This one go say I be Christian. The other one go say I be Muslim. With the other one, why we no drop this religion matter aside? Make we work and build our country together. Because at the end, this thing no dey help us. Na divide to conquer. Na dem bring am to come do for us. Just to divide us. At the end, na so this one go say him be Christian, the other one say him be Muslim. We just dey fight ourselves at every time. We go fight for comment section. We go fight to each other. We go create enemy for unnecessary thing wey be say e no even reach anything. If dem say na heaven tomorrow, none of una go smell am. If dem say na hellfire tomorrow, none of una go smell am. Una just dey destroy una self for only the head wey una get, wey una for live in a peaceful and a happy way. But no, we wan cause violence, we wan cause problem, we wan cause wahala everywhere. Why we be like that? Every time we dey exhibit things wey be say publicly e no good for eye. Our environment, we get children, we too dey exhibit wetin we dey call, see am, violence wey no good for public. How e go be say as that man stand so, that man dey go kpai am? How e go for be for public for the whole world? Say a whole head of state, person go kpai am. Whether na dagger e carry, we no know wetin that man carry for hand. And the security, dem open eye, bua, dey look. That kind thing no gel na. How una see am? E no gel. E no just gel at all. We too dey complain on our own. We Nigeria, we get our own problem wey we no dey talk about. Our problem na this one. Our problem na the other one. Who e husband leave, e go blame the whole universe. E go blame everything minus the man. Who catch e husband with side chick, e go blame everybody minus the man. Who lose e work because e no dey go work on time, no dey do wetin e suppose to do, e go blame the whole thing wey dey around am. Make we start to take blame on our own self. Nigeria never reach country wey be say dem dey give person work. People need to create job by themselves. Use your garden, your God-given brain to create job for yourself. Instead of all day you spend complaining about Buhari, Buhari. Buhari na just one man. He cannot be everywhere. He can never be everywhere. Na so e still be for Europe here. You have to sit down and be creative and create your own job. Then you go carry your project, go give government, say, "See o, I don create this job o, now I wan start to do o." Dem go give you pass, you go start your work. But we wan sit down, government no give us work. Who go school go hold his certificate, say dem must give am work. People dey here wey be lawyer wey dey serve drink for bar. People dey here wey get good career certificate, because dem no get work, dem dey serve drink, dey do other work. Everybody get that spirit of entitlement for that country. Why una no wan delete the man comot? Una go wan delete am na, because una dey delete people individual, delete, go person house, do something. You go say person come work for me, e go come back tomorrow, wan come delete the person. We too get that bad, bad mind. We too get that bad mind. Make we dey suffer, suffer. Stop this type of behavior wey we get. how to snuff something comot for person nose, make the person, make we no see am again. We need to stop it. This public behavior wey dey this video wey I wan attach, so we need to stop am. You no need to remove anybody comot for this place for you to live. You no need, it's not necessary. You as a citizen, you just have to do your own. Do your own. Just do wetin you know say e go let you do to take better yourself. Stop looking at the whole country, because you no go fit solve the whole problem of the whole country. You just have to solve the problem wey dey your own house. Na food you no dey see dey chop, sit down, take biro, take pen, construct something wey you go dey do for yourself. Too much of complain, complain, complain. Buhari no dey even hear your complain. People wey dey share the money, they dey everywhere. Buhari stop a lot of corruption. He stop a lot of people make they no fit share money. Na im cause a lot of problem for complain for a lot of people. Because if some people wey e be say their brother enter post before to come steal money, money no dey reach hand, they go complain now. This one wey I just see publicly so, and many people dey put comment, their people, it is very wrong. If that man na your father, will you allow somebody to come and delete it publicly like that? It's not nice. E no dey nice. Make we stop this trend of exhibiting this type of behavior, which is violence. Make we stop am. E need to stop. Make we dey see the positive things wey people dey do, apart from the negative one. Make we dey see am every time. Na Buhari, everything, all the lazy youth, everything na Buhari. We always have somebody to blame for our problem. Why would that man wan try to kpai that man? Why? Publicly. The security, they have to stop this familiarity. They have to stop this see finish and do their job. Any president of country, even in our country, wey be say people dey do bad like any other thing, you no need to near am 5 inch, 100 meters, you have to stay away. Na just do see finish. Na so that man go for corner, he go come kpai am. I never receive 1 euro from this man, but I dey analyze the situation of my country. I dey analyze am. Farm full dem, una go work. Una no go wan work. Una no go wan do anything. Everything na Buhari. Everything na Buhari. Everything na Buhari. Everything na Buhari. What of the governor of una state wey dem give money? Make una never fit hold una governor accountable. Na Buhari, na Buhari, na Buhari for everything. Make we start to dey take accountability on our own self instead of complain, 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 complain. Try to delete a whole full man, a whole head of state for public like that. E no dey nice, eh? E no dey nice. Make we respect ourselves. Na only us na dey practice jungle justice for public. We carry person come out, we go dey do that kind evil publicly. How una say make the next generation no dey traumatized? How una say make the next generation no go dey traumatized with this type of behavior wey we dey exhibit publicly? Then we want make the next generation, dem no go dey traumatized with wetin we dey do. Dem go always dey traumatized. Because who come see where dem for do that kind thing for where e dey now, small pikin see am, e go wan try am with im neighbor. E go wan try am with other people. It is very wrong. E dey wrong. Make we try not to support this type of thing. Because na something wey be say na crime we just dey see so, person wan commit so. Irrelevant o, whether that man na head of state o, whether na Buhari o, I no care to know. That man, that thing wey he do so, trying to kpai that man, na complete crime for my own side. I no care. If that man have to leave office, dem dey impeach person. Dem dey do am for as House of Assembly, Parliament, dem do it in a legal way. Don't say person carry this thing, he wan go kpai a whole head of state. Me, I don't support it. I'm not in support of violence. I no support am at all. And that type of way, it is very wrong. That is a criminal offense. Whether una like am or not, na criminal offense una dey see for face so. We just have to condemn it. Very, very strong condemnation. If we no be country wey be say we get tendency for violence, It is very wrong. We need to stop it. We just need to stop that behavior. Both una wey dey comment put. If that man na una papa, will you allow somebody to come and delete him publicly like that? Will you allow somebody to come and kpai that man like that? Make una stop that una comment. Either you are a stupid citizen or you are a law-abiding citizen. So make una use una sense, eh? Make una use una sense. Things no fit dey like this for that country. We go dey support evil anytime we see am. We go dey practice violence for public. E need to stop. Okay? So I love all of una. Na the real Edo girl. I say it the way it is. I no care. Okay? Bye bye, everyone. Bye.